Уруйдан олоҥхо дойдута, ымыылаах ырыалаах Таас Дьааҥы диэн бырааһынньык улахан кэнсиэрэ. Күн түһэн көччүйэр сиригэр уран тарбахтаахтар, ураты дьоҕурдаахтар диэн Саха сирин талба талааннаахтарын быыстапка-дьаарбаҥкаларын аһыллыыта, тимир ууһун кистэлэҥэ диэн тимир уустарын түһүлгэлэрин аһыллыыта, дэгиттэр быһах, бастыҥ батыйа күрэхтэр буоллулар. Этиилээх улуу суорун тойоммут Тимир уустара былыргы сахаларга улахан суолталаах буолаллара чахчы. Ханна тимир баар, онно дьон олохсуйара. Уустар сүгэни, үҥүүнү, батыйаны оҥорон ууһанар, бултуур, бэйэни көмүскэнэр кыахтаналлара. Саха сирин тимир уустарын күрэҕэр 12 улуустан кыттыыны ыллылар. Бастакы түһүмэххэ батыйаннан хаппыт ынах тириитин хайтааһына буолла. Михаил Баишев! Хаппыт ынах тириитэ манна биир батыйата алынары Бу батыйа, хаха батыйата, бу манан булан биһи уус ылан баран бу манна бу туохтаахпыт, бэлиэлээхпит анал онно маннык батаранньан баран тохтоппокко эрэ маннык аллараа анньыахтаах. Ону ким төһөнү элбэҕи төһө дириҥник анньыбытынан маны кээмэйдэммит, бааллааммыт таарыкпыт ити бастакы түһүмэх. Дьөлө анньан бараҥҥын аллараа баттыгын. Чара билэннэнэбит, бардыбыт. Тэрэнне юохтара, илиитэ эрэнэринчэ бардыбыт. Ок, бүттэ. Тоқтатып. Алыр. Хайа анньан бистэ. Хайа анньан бистэ. Араскада тириибит наһаа хаппыттуу. Ага. 15 сантиметр. 15 сантиметр. Батары анньан баран аллараа маннык сотуохтааххыт. Бу онон хайар. Бу тириибит тиийэ оҕо. Хаппыт. Аһара хатан хаалбыт. Чара Михаил. Бардыбыт. Оо, ксе. Көрүн бу аллараа барда. Олох олох түгэр барда. Вырдылин Эдуард. Или Спартак Петров. Сунтар улууттан кэллэ. Бээ Ил Түмэн Государственный мунньах председатель Александр Жирковтан анал наҕараада ылла, кыһыл көмүс чаһы бэлэхтээтилэр. Тэрэ хэрэнэбит, атахпытын онно Бэлэмнэнэр Сергей Петров. Атаххытын хэрэнэбит онно баттыыбыт. Ай битте битте. Тайыппыннар бу тирибит тиимен тиибит. Яков Данилов бэлэмнэнэр. Атахпытын хэрэнэбит устар эмиэ. Оо, туора бараалла эмиэ. Туора баран хаалла эбиитинэ. 37 сантиметр. 37 сантиметр. Көрсөбүт Леонид Васильевы. Бэлэмнэнэр Петров Роман. Туора бараалла эмиэ Леонид Васильев киэнэ. 33 сантиметр Леонид Васильев. Көрсөбүт Роман Петрову, Нам улууһа. Бэлэмнэнэр Кирилл Петров. Бэйэҕитин билинэн быһан отун. Медиктэрбит бааллар да. Түгэҕэр тиийэ барда. 103 сантиметр. Дөтөн муҥутаабыта 103 сантиметр буолар бу манна түгэҕэр тиийэ тиийбэтэх эбит. Онон. Бастыан аһары түһүөн түһүөххэ сөп эбит. Бэлэмнэнэр Владимир Оллонов. Түгэҕэр тиийдэ да? Олох Даталова түгэҕэр тиийдэ бу өссө буруспутун быһа сотон ааспыт. Туора тахыы буолла эмиэ. Лыткин Василий көрсүөххэйиҥ. Василий Лыткин. Бүлүү улууһа. Бүлүү улууһуттан Василий бэйэтэ оҕотоҕун кэлэ сылдьар, аатын суолун көмүскүүр. Балачча барда Василий гиэнэ. Былырыыҥҥы Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр бу манна эмиэ тириини быһыы баар этэ. Арыычча хаппыт халыҥ тирии түбэстэ быһылаах этэ дуу? Елисей тахан турар. Манна маска тиийэн тохтообото дерииттэн тугу эрэ иҥиннэ. Бу манан түһүөххэ сөп баһылар. Дэрэ Туора таххыы буолла. Кэбээйи улууһун хаатын суолун көмүскүүр Владимир Яковлев. Эрэ бардыбыт, бэлэмнэнэбит. Салгыы батыйаннан маһы быһа охсорго күрэхтэһии буолла. Бу күрэххэ батыйа эрэ сытыыта буолбакка, хаһаайына төһө сөпкө туттара-хаптара кытта суолталаах. Маҥнайгы Тааттаттан сылдьар уус бэрт түргэнник маһы хотутта, батыйата бэртээхэйин дакаастаата. Михаил Баишев Таатта ууһуттан уонтан тахса сүкүүндэннэн хаалла. 16 секүндэ. 16 секүндэ үс дэһэтэй. Бэлэмнэннибит, бардыбыт. Төрт, бес, алта, жетти, тоғыз, сама, он, он бир. Он бире күндэ төрт дэһэтэй. Сама. Ол кусалдан дьоннор бааллар. Аппаба! 13 секунда төрдөн. 13 секунда төрдөн. Билимнелебит бардыбыт. Сайыҥҥы ардахха үүрүөх эрэ тустаах попула. Уйгу быйаҥ ардаҕа бөҕө буллаабы. Деревотор ыдан-ыдан бирэҕин! Билим бу бүтэһик түһүмэхпитигэр киирэбит. Бу профлиз, бу профлиһи хайдах бу маннык уурабыт, бу маннык ууран бараммыт быһа охсобут. Быһа охсобут ким төһөнө киирбитин эмиэ линейканан кэмийдиэхпит. Бу түһүмэх ыала-хоруга диэн быһа хатарыытын, бу биирдэ хайдах атыыламмытын, халыҥ дуу, чараас дуу, ол ону баара. Холобура бу чараас дуу манна шүдүк сөп. Онтон булан халыҥ булан уже кини хайытар. Михаил Баишев үһүс түһүмэх. Бу. Чэ доҕоттор маннык гыныахай. Ол бу профлиз Тэһиирэ суох буолла. Профлиз профлиета хайыллар эбит. Былырыҥҥы биһи көрөппүтэр мантан халыҥ этэ. Икки төгүл халыҥ этэ. Ону маннык гыныахай. Бу батыйалары Манна лыаххайын, мин көрдөхпүнэ дьукка бары маннык хайаллара буолуо. Бу маннык хайан бараммыт ханнык батыйа төһө күскэ эмсэҕэлээбитин оннук баар таарыахпыт. Кыайалаҕа оннук баарыахпыт бу түһүмэххэ. Билин. Ини дьаныгыта би. Хаһата хос туттахпына проблеспит тиийбэт. Чөттө саайан көрүөххэ. Бу икки батыйа саайда даҕаны иһин биир бары саайалларыгар тиийэллэр. Арый ырыгатан биэрэхэ диэн буолабына икки профили тэҥҥэ тутан баран кини тутуха кини үс була тиийэ хуа бу хайбыт уотан аҥаттан хайыктара икки профили хаятыбыт икки профилис Бу маны үс киһиэхэ тиийэр гына буолуон наада. Ылан биэнсэ. Дьэ. Үс киһи саайар гына расчеттан суоттаан саайабыт Михаил. Эн кэннигиттэн өссө икки киһи батыйатын суола иннэ хаалыахтаах. О, Дьэ. Көрдүүт дии. Туохпут? Бу сүүрбэччэ сантиметры ааһан баран тохтоото. Дьэрэ көрөргүт даҕаны Феликс дэгиттэр ууһун мэктиэлиир, батыйа да күрэҕэр кыттар, дэгиттэр быһахха да кыттыбыта. Владимир Яковлев Кэбээйи улууһа Күөх боллон тойон бэлэхтээх соболоох аатырар соболоох Оба! Лера. 11 сантиметр Владимир көрдөрүүтэ. Күндү доҕоттор, манна биллэрии тахсар. Бу күрэх кэнниттэн, бастыҥ батыйа кэнниттэн хотугу түһүлгэҕэ барыбытын ыҥырабыт. Онно хапсаҕай күрэҕэ ыытыллыаҕа. Оттон бу хапсаҕай күрэҕэр саха сирэйдээх кыттыбат диэн буолла. Онон пааспаргытын илдьэ, эбээн, эбэҥки дьүкээгир буолар эбит буоллаххытына, бу күрэххэ кыттар чэпчэтиктэрэ. Онон пааспаргытын аҕыйах ахсааннаах норуоттар ахсааннарыгар киирэргитин бигэргэтэр докумуоннаах тиийэргитин күүтэллэр. Сүрүн бирииһэ Өмөр Аптабаатта! Дэрэ Сахабы сирин ааттаах-суоллаах чулуу бастыҥ уустарыгар уруй айхал буоллун! Үс миэстэни ылла Мэҥэ Хаҥалас оройуонуттан Баишев Елисей Андреевич. Баалыста. Елисей Баишев, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Уонна Елисей Олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэртэн 10 000 сууммалаах сертификатынан, массыына магнитолатынан уонна көмүлүөк Иккис сахалыы миэстэни иһит ылла хомуок. Александр Александр Терентьев. Амма оройуонуттан эдэр Устана Берховуга. Александр Терентьев, Амма улууһа. Уонна Штиль 180-уоннаах эрбиинэн наҕараадаланар. Ити сыҥаарда буолуохтун Александрга. Жатын иккитэ бу күрэхтэргэ быһах батыйа күрэҕэр кэннэригэр киристэ. Чыпчаал аатылла маҥнайгы миэстэ Таатта оройуонуттан Баишев Михаил. Михаил Баишев! Бастыҥ батыйа күрэҕэр бочуоттаах маҥнайгы миэстэ уонна олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэртэн 30 000 суммалаах харчынан наҕараадаланар. Ону тэҥэ Сахалыы иһит хомуос. Бэйэм Тааттаҕа уһанабын, онно кыһалаахпын, онно олоробун. Төрүтүм Нам, бэйэм Намтан төрүттээхпин. Уонна ахсыс сылын дьарыктанабын. Так алларын онтон Саха бөҕөҕүн республика таһымыгар хаачыстыбаннайдык, биллэрдик үлэлэһэ Олоҥхо сыллара биллэриллиэҕиттэн култуурунай объектар тутуулара, саҥа кинигэлэр бэчээттэнэн тахсыылара, дьон куонкурстарга, күрэхтэһиилэргэ кыттыылара, дьарыгырыылара ити барыта сайдыы, духуобунас саҥа таһымҥа тахсыы суола буолар. Онон олоҥхо сыллара өссө даҕаны уһаабыта саха норуотугар кэскиллээх суол. Тойукка икки түһүлгэнэн ырыа чаҕаан ымайык, тойук дорҕоон доҕойук диэн көрүү ыытылынна. Оҕолор, ыччаттар, улахан дьон тус-туһунан түһүлгэлэргэ арахсан айымньыларын толорууларын көрүү саҕаланар. Үрү-дьүрү, дьүрү-дьүрү ыллаа миэхэ хомуһум куонкурус ыһыах биир сүрүн миэстэтин ылар. Оһуохай оонньуутун көрүү мурун, хабарҕа, таҥалай ырыаларын толорууга куонкурустар кэмиттэн кэмигэр ыытыллан истилэр. Иван Горохов бирииһигэр атах оонньуутугар эр бэртэр күрэс былдьастылар, мас тардыһыытыгар мадьынылар күөн көрүстүлэр, халбас харата хапсаҕай буолла, күүстээх аапы оонньууларыгар эр бэртэр күрэс былдьастылар, сахалыы остуол оонньууларыгар хаамыскаҕа, хабылыкка күрэхтэһиилэр буоллулар. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтэ Хоту Дьааҥы сиригэр ыытылынна. Верхоянскай куоратыгар икки күннээх бэрт дьоһуннаах тэрээһиннэр көхтөөхтүк бардылар, дьон-сэргэ хото мустан үөрэн-көтөн, сэргээн, астыннылар үөрдүлэр. Киэҥ өрөспүүбүлүкэбит бары улуустарыттан, куораттарыттан саха култууратын, тыынын, эйгэтин илдьэ сылдьааччылар, сайыннарааччылар түмсэннэр норуот баайын көстүүтүн кыаҕын көрдөрдүлэр. Бэртэр күүстээхтэр илин-кэлин түсүһэн дьон-сэргэ киэҥ болҕомтотун үмүрү тардан сэргэхситтилэр, үөртүлэр. Биир оннук түһүлгэнэн улахан дьоҥҥо күүстээх ааппый оонньуулара ыытылынна. Барыта 13 күрэхтэһээччи күөгэйэр күнүгэр сылдьар эр бэртэрэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук, олохтоох Дьааҥы уолаттара Мирослав Бурцев, Дьулуур Климовскай, Никита Гоголев, Уус Алдантан Ньургун Петухов, Дьулустаан Сыроватскай, Михаил Гоголев, Амматтан Егор Баишев, Намтан Михаил Павлов, Сунтаартан Рустам Ксенофонтов, Федор Федоров, Өлүөхүмэттэн Иннокентий Миронов, Усуйаанаттан Алексей Козлов, Эбээн Бытантайтан Дмитрий Сыроватскай күүстээх ааты былдьаһар түһүлгэҕэ таҕыстылар. Ааппый оонньуулара биэс түһүмэҕинэн барда. Аан бастакынан сыарҕа соһуута. Онтон дьааҥы таастара салгыы балаҕан нөҥүө таас быраҕыы бэрэмэдэйдээх сүүрүү уонна таас көтөҕүү. Санатан ааһар буоллахха оонньуу көрүҥнэрэ дьиҥ туруору эт күүһү эрэйэр көрүҥнэринэн буолаллар. Ааспыт үйэ саҥатыгар олорон ааспыт Дьааҥы биир ааттааҕын ахтан аастахха, кини дьиҥнээх аата Харлампий Васильевич Васильев күүстээх ааппый. 1881 сыллаахха Дьааҥы өрүс тардыытыгар Дулҕалаах үрэҕин үөһээ нэһилиэгэр Суордаах эҥэригэр төрөөбүт. Эчи үрэх төрдүгэр олорбут. Дьаамсыгынан, таһаҕас тиэйээччинэн үлэлээбит уонна булт дьарыктааҕынан биллэр. Бултаабыт тайаҕын мас манааҕы оҥостон бүтүннүү сүгэн кэлэрэ эбитэ үһү. Алта буут, ол эбэтэр 96 киилэ ыйааһыннаах билииккэ чэй дьааһыктарын биирдии илиитигэр тутан таһаҕас оҥостубакка хаамара. Уус Алдан ааттааҕа Иван Александров, норуокка биллэр аата Күүстээх Уйбаан, ааппый сураҕын истэн анаан аат ааттаан күрэх былдьаһа күөн көрсө Дьааҥыга кэлбитэ биллэр. Ол кэлэн көрсөн, иккиэн мас тардыспыттар. Бэрт суон, киппэ киил мастара тосту барбыта эбитэ үһү. Уйбаан эт илиитинэн ааппыйы билэн дьулайа быһыытыйан иккистээн холоммотох, илии тутуһан арахсыбыттар. Биирдэ дьаам суолугар сайынын бэрт кумаардаах, эрэйдээх суол устун айаннаан иһэн маннык түбэлтэ буолбут. Верхоянскай уокурук исправнигын Степалкин диэн нуучча киһитин сирдээн аргыс буолан Ааппый Дьааҥыга айаннаабыттар. Суол былаһын тухары исправник кумаартан, итииттэн киҥэ-наара холлон аргыһын силбиэттээн ылаттыыр үһү. Көрүҥүнэн даҕаны бэрт модьу үскэл киһи нуучча эбит. Дьэ бэрт холку, киэҥ көҕүстээх ааппый, тулуйа сатаан ааһан баран, эчи үрэх диэки кэлиилэригэр ол тойон исправник акка ыттан олороругар диэн бэрт улахан тааһы көтөҕөн аҕалан атын анныгар бырахпыт. Ону көрөн муҥур тойоммут саҥата суох барбыт. Верхоянскай куоракка диэри саҥа таһаарбакка иһийэн айаннаспыт. Ол сытар ынах саҕа бөдөҥ күһэҥэ таас баччаҕа диэри өйдөбүнньүк буолан сытар. Күүстээх Ааппый 1949 сыллаахха диэри олорбут. Оонньуу бастакы түһүмэҕэ саҕаланар, сыарҕа соһуута. Бастакынан күүстээхтэр аан түһүлгэлэрин көҕүлүн арыйа тардар Дьааҥы уола, Элгэстэн Дьулуур Климовскай. УАЗ ыйааһына 1900 киилэ. УАЗ массыына уоппаттаах уонна хонтуруоллуур судьуйалаах барар. Уоппар уонна судьуйа ыйааһына холбоон 110 киилэ. Онно 1900 килэлэттэххэ икки туоннаттан тахха ыйааһыннаах буолар. Дьэ баран иһэбит Дьулуур Килибовскай чэйиҥ эрэ Дьааҥы элгэһэ ханна бааргытай? Дьулуур Килибовскай баран иһэр Биэтин хэттэн алтаһантыбытын үрдүктээх 82 киһи ыйааһынна 93 сыллаах төрүөх. Физкультурный институт выпускнига республика мас тардыһыытыгар том бэс тилэҕэ боруонса призера. Дьэ баран иһэр, баран иһэр, кыһыл былаах таарыйара чугаһаата. Дьулуур Климовскай 34 сөкүүндэ 10 суотай бириэмэнэн түмүктээтэ. Салгыы Дьулустаан Сыроватскай Уус Алдан бэрдэ түһүнэр. Майаҕатта Бэрт Хара оонньуутун кыайыылааҕа. Боксаҕа республика эр дьонун үрүҥ көмүс уонна боруонса призера. Дьулустаан Сыроватскай! Хоба! Дьулустаан Сыроватскай сүрбэ биэс сөкүүндэ 83 суотай бириэмэнэн массыынаны соһон биэтэккэ тиэттэ. Аан дойду ааттаахтарын кытары тэҥҥэ олбох тэпсиһэр, аар-саарга аатырар киэҥ туттар бөҕөспүт, Амма күүстээҕэ Анатолий Баишев төрөппүт уола Егор киирэр. Мас тардыһыы уонна ыарахан көтөҕүү спорт көрүҥнэрин маастара. Грузияҕа ыытыллыахтаах Европа чемпионатыгар бараары сылдьар Егор Баишевы бэйэтин кэмигэр Тбилисигэ физкультурнай институту бүтэрбит Петр Иванович Томскай уруйдуу көстөр Тбилиси Грузия диэни истэн баран. Амма аттааҕа Егор Баишев бириэмэтэ сүрбэҕис сөкүүндэ 68 суотай. Олоҥхо ыһыаҕын күүстээхтэр түһүлгэлэрин икки төгүллээх кыайыылааҕа Сунтаартан төрүттээх Рустам Ксенофонтов тахсар. Рустам Ксенофонтов метр тоҕуоник сантиметр үрдүктээх, 118 килояһыннаах волейболга хахайрын бэс төгүллээх чемпиона. Бэстилиэтин ытыга Дальний Восток федеральный округун чемпиона, Россия боруонса призера. Мас тардыһыытыгар быйылгы Россия чемпионатын 125 киилэҕэ кыайыылааҕа Рустам Ксенофонтов көрдөрүүтэ сүрбэ түөрт сөкүүндэ. Нам улууһун аатыттан тахсар Михаил Павлов, Дьааҥы Сартаҥыттан төрүттээх. Эҥсиэли хочотуттан Нам сириттэн Михаил Павлов Бириэмэтэ 39 сөкүүндэ. Бириэмэтин билигин этиэхтэрэ. Дьэ, эдьиэйбит Дарья сиэнигэр көмөлөһөр буолуохтаах. Мирослав Бурцев. Ийэ олоҥхоһут Дарья Андреевна Томская Чайка төрөөбүт түөлбэтиттэн Эҥэ нэһилиэгиттэн Сайдыыттан Дьааҥы уола Мирослав Бурцев салгыы тахсар. Бардыбыт! Массыына баран иһэр. Мирослав Бурцев иннин диэки айанныыр. Мирослав Бурцев үчүгэй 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 баран иһэр. Дьэ бу күүстээх ааппый оонньууларыгар сыарха соһуута диэн көрүҥ. Былыргы атыттар таһаҕас тиэйэн иһэннэр аттара дуу, оҕустара дуу һүүрүтэ кыыга кыайбатахтарына булгутан баран бэйэтинэрэ тардаллара эбитэ үһү. Мирослав Бурцев аҕалла. Дьэ билигин көрүөхпүт. 32 сөкүндэ аҕыс суотай көрдөрүүнэн Мирослав Бурцев түмүктүүр. Салгыы Эбээн Бытантай аатыттан тахсар Дмитрий Сыроватскай. Афанасий Афанасьевич Слепцов массыынатын халайарыгар холотоһук. Контроллор утуйбут бигэнэн. Дмитрий Сыроватскай массыынаны аҕалла. Бириэмэтэ биоһун икки сөкүүндэ. Иннокентий Миронов тахсар. Өлүөхүмэ куоратын 390 сылыгар анаммыт Боотурдар оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа. Ол кэмин Генти Миронов массыынаҕа сылдьар. Олох түргэтээтэ. Иннокентий Миронов олох түргэтээтэ. Сүрбэ сэттэ өкүндэ уон суотай көрдөрүүтэ. Усуйаанаттан төрүттээх Алексей Козлов мас тардыһыытыгар спорт маастара, Россия чемпиона. Саха Республикатын мас тардыһыытыгар спордун маастара. Дыгын оонньууларыны 15 сыллаах боруонса, 16 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Алексей Козлов массыынаны этэҥҥэ аҕалла. Бириэмэтин көрдөрүүтэ 31 сөкүүндэ. Ньургун Петухов Уус Алдан, Гаврил Десяткин бирииһин муҥур кыайыылааҕа, мас тардыһыы спордун маастара. Уус Алдан Кэптэни нэһилиэгэ метр аҕыһан сантиметр үрдүктээх тоҕуон килийааннаах Россия Призера хоро киһи хоро уола улахан түһүлгэ массыынатын хаһаайына Ньургун Петухов. Сүрбалта сөкүндэ тоҕуһун биир суотайынан кэлэр. Уус Алдан бэрдэ Михаил Гоголев 110 кило ыйааһыҥҥа мас тардыһыыга республика чемпиона. Россияҕа спорт хайыннары үтүөлэрин иһин диэн. Илииннэн охсуһууга Дальний Восток федеральный округун призера. Мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара, республика категория чемпиона, Россия быйылгы боруонса призера, призера. Байаҕатта хара өрүҥ көмүс призера. Дыгын оонньуурун тааһы көтөҕүүгэ абсолютнай кыайыылааҕа. Сүрбэ аҕыс сөкүүндэ 92 суотай. Дьааҥы сайдыытыттан төрүттээх Никита Гоголев салгыы түһүнэр. Биэс сыл сыралаахтык үөрэнэн юрист уустук идэтин дипломун быйыл ылбыт Дьааҥы улууһун инники эрэлэ Никита Гоголев тоҕуһан килийаһыннах уонна икки туонналаах массыынаны хуоппаттары бараларын соһон иһэр. Көрдөрүүтэ 36 сөкүндэ. Сахалары ааттатар аан дойду түһүлгэтин мадьыныта Федор Федоров, Сунтаар. Рустам Кистопонтов сүүрбэ түөрт күндэ икки дьэһэтэ көрдөрөн бу көрүҥҥэ бастаан иһэрин. Дьулустаан Сырваскай Уус Алдантан иккис көрдөрүүлээх сүүрбэ биэс сөкүндэ тоҕо үс суотайым. 38 сөкүндэ 83 суота көрдөрүнэн бу түһүмэҕи түмүктүүр. Сырҕа суһу түһүмэххэ сүрбөтүөт сөкүндэ көрдөрүнэн кэлбит Сунтаар ааттааҕа Рустам Ксенофонтов эрэллээхтик бастыыр. Иккис үчүгэй көрдөрүүлээх сүрбэ биэс сөкүндэ Дьулустаан Сыроватскай Уус Алдан, үһүс миэстэ Ньургун Петухов эмиэ Уус Алдан эр бэрдэ. Дьааҥы таастара түһүмэх саҕаланар. Таастары биир-биир ылан өрө анньан долборукка ууруу, эмиэ бириэмэ көрдөрүүтүнэн кыайыылааҕы быһаарыы. Бастакынан Рустам Ксенофонтов таастары өрө анньа түһүнэр. 69 кило үөһэ! 60 кило үөһэ! 108 кило доҕоттор көрө кэбиҥ! 108 килоны түүтэ курдук уурда! 124 кило! 124 кило! 1 кило хаалла! Төнтөрөкө санаатыбыт! 124 кило! Урдубат! Сүрбэ биэс сөкүүндэ төрдөн түөрт суотай. Республикатын 15 сыллаах 75 килоҕа боруонса призера Хунтаарга хотой бииттэр. Бэһам бес кило. Дьулуур Климовскай, Элгэс. 69 киилэ үөһэ. 80 киилэ яһын. 80 киилэ эмиэ үөһэ. 108 киилэ яһын. 108 киилэ 108 киилэ уонна Дьулуур Климовскай Уонна 124 килэ. 124 килэ уонна Дьулуур Климовскай. Кинигэ баран туран төттөрү түстэ. Судьуйа көмөлөһүөн баҕарар. Түстэ билиэм баар икки мүнүүтэ бэриллибитэ 124 килэ. Уонна Дьулуур Климовскай. Чэ, элгэстэн ханна баалларый? Көрдөрүүтэ биһон үс сөкүндэ 63 суотай. Михаил Павлов, Нам. Михаил Павлов, Хантанган баллады! Нам улууһа баады! Икки таас оннун булла. Ортокубут аҕуһан килияһын. 80 килэми оннун булла. Онтон 108 киилэ. 108 киилэ. Энтиниэртэн 8 киилэнэн ордук. Энтиниэр 108 киилэ тахсыан баҕарбат. Онон баран Михаил Павлов уурда. Аамай ыарахан 124 киилэ. 124 киилэ. Биир сэнтиниэр уонна балтараа буут. Икки мүнүүтэ бэриллэр. Икки мүнүүтэ устата дьатааһын туста. Михаил Павлов чэйгэрэ аппа! Уклад Биир мүнүүтэ үс сөкүндэ бириэмэтэ. Амма аттааҕа Егор Баишев. Биэс киилэ оннук буолла. 69 киилэ таҕыста. 80 киилэ түөрэҥнээн эрэр. Булла. 108 киилэ. 108 киилэ уонна Егор Баишев Таналаах кытыллардаах сыттыгыраас суулаах кыыс аммаҕа маннык таас элбэх. 124 киилэлээх таас. 34 сөкүндэ төрдөн аҕыс суотай. Эҥэ инники эрэлэ Никита Гоголев. 69 киилэ оннун булла. 80 киилэ таккыннаха баҕарар. Барыта баар. 108 киилэ кэтэһэн турар. Никита Гоголев сайдыылар! Никита Гоголев олоҕо үчүгэй. 124 киилэ ана Никита Гоголев. Чэй, чааҕылуу хаҕанна баарай. Аппа! Олоҕо үчүгэй. Тоҕон килэлээх Никита Гоголев. Баттыбыт. Федор Федоров, Сунтаар. 5 киилэ баар. 69 киилэ баар. 80 киилэ баар. 108 киилэ кэтэһэытар. Федор Сунтаардар баалларды! 108 киилэ оннун булла. Аамай ыарахан 124 киилэ уонна Федор Федоров. Онтон уонна сүүрдэ. Иннокентий Миронов, Өлүөхүмэ. Иннокентий Миронов, Өлүөхүмэ! Батыр батыбыт. Икки таас үөһэ оннун булла аҕыһон киилэ кэтэһэн турар. Омоҕо үчүгэй уолабыт. Аны 108 киилэ, 108 киилэ, 108 киилэ эмиэ булла. Аны 124 киилэ. Иннокентий Миронов массыына тоһуутугар төрдүс миэстэлээх. Сүрбэҕи сөкүндэ төрдөн тоҕус суотай. Алексей Козлов, Усуйаана. Алексей Козлов, Усуйаана улууһун көмүс нэһилиэгиттэн төрүттээх. Бардыбыт. Биэс киилэ баар. 108 киилэ хаалла. 124 киилэ. Уонна Алексей Козлов Усуйаана. Ньургун Петухов, Уус Алдан. Бехам 5 киле уонна Ньургун Петухов. 69 киле уонна Ньургун Петухов. 80 киле уонна Ньургун Петухов. 108 киле уонна Ньургун Пету Петухов. Уонна 124 киле уонна Ньургун Петухов. Сүрбэҕис сөкүндэ 14 суотай. Дмитрий Сыроватскай, Эбээн Бытантай. Дьэ, Дмитрий Сыроватскай, Эбээн Бытантай биһам 5 киле бар. 69 киле бар. Агуон килияһын бар. 108 киле таккын наха баҕарар. Дмитрий Сыроватскай дьэ сырой соҕус буоллубут. Дмитрий Сыроватскай кытаат. Дмитрий диэн хайа аккаастанныбыт да а үс таас диэн хуруллар Дмитрий Сыроватскайга үс таас. Хэп. Худьялар билэллэр ити хурук хайдах буоларынан. Мирослав Бурцев сайдыы. Дьэ, Мирослав Бурцев. Дьэ, бардыбыт. Мирослав Бурцев бар. Сайдыылар ханна бардыбый? Аҕыһан киилэ хаалла Мирослав Бурцев. 108 киилэ Мирослав Бурцев сантехник бар. 124 киилэ Мирослав Бурцев. Көрдөрүүтэ сүрбэкки сөкүндэ 72 суотай. Дьулустаан Сыроватскай, Уус Алдан. Ал 49 киилэ оннун булла. Аҕыс киилэ. 10 киилэ баар. 108 киилэ Дьулустаан Сыроватскай Уус Алдан! 324 киилэ Уус Алданна баатады! Аһытаатыппыт! Дьулустаан Сыроватскай! 31 сөкүндэ. Иккис түһүмэх бириэмэҕэ таас көтөҕүүгэ ордук үчүгэй көрдөрүүлээҕинэн тахсар Алексей Козлов ыаллыы сытар Усуйаанаттан төрүттээх эр бэрдэ. Сүрбэкки сөкүндэ 68 суотай бириэмэҕэ таастары көтөхтө. Иккис миэстэҕэ Сүрбэкки сөкүндэ 72 суотай көрдөрүүлээх Эҥэ уола Мирослав Бурцев буолар. Үһүс Рустам Ксенофонтов Сунтаар күүстээҕэ, сүрбэ биэс сөкүндэ. Уолаттар Дьааҥыга олоҥхо ыһыаҕар анаан күүстээх ааппый оонньуутугар кытта кэлбиттэригэр махтаныаххайыҥ уонна күрэхпитин салгыы көрөбүт. Түһүмэхтэр бэрт ыарахан көрүҥнэртэн тураллар. Бэлэмэ суох киирэн эбэтэр алҕас сыыһа туттубут киһи эт быстыан эчэйиэн сөп. Уус Алдантан кэлбит күрэхтэһээччибит Михаил Гоголев кыра эчэйиини ылан хомойуох иһин оонньууттан туораата. Салгыы үһүс түһүмэххэ киирэбит. Балаҕан нөҥүө таас быраҕыы. Ол эбэтэр биир бууттаах гиирэни үөһээнэн кыыратыы. Ким быраҕан ыраах тиэрдибит ол кыайыылааҕынан тахсар. Бастакынан холонууга Никита Гоголев ыҥырыллар. Мирас Никита Гоголев дьааҥы сайдыыта тоҕуһан килийааһыннаах гиирэтин ишеттик бырахта, балаҕан үрдэ һуллубата хаалбата. Барыта үчүгэй, уолаттар кээмэйдиэхтэрэ. Никита Гоголев хаһый? Михаил Павлов Эҥсиэли хочото Нам сирэ таҕыста. Бэлэмнэнэр Дьулуур Климовскай. Михаил Павлов балаҕан бүтүттүм көҥү быраҕан Энегынан тоқ таҕаны ох. Егор Баишев таҕыста, тоҕуһан килийааннаах метр аҕыһын хантыметр үрдүктэ. Республика мас тардыһыытыгар спордун маастара, Российскай Федерация ыараханы көтөҕүүгэ спордун маастара. Биһиги ыһыахпыт мас тардыһыытыгар абсолютнай чемпиона. Егор Баишев Амма абаҕата. Анатолий Баишев төрөппүт уола олох халлаанынан кыыратан үөһэннэн бырахтар эрээри уолаттар ситиилэригэр кыратык тиийбэтэ быһыылаах. Дмитрий Сыроватскай. Оу! Эмиэ балаҕаммытын дьөлүбүн ааҕыбыстар тохтоһо. Чэ! Орустан Кистофонтап Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгин бочуоттаах гражданина. Элкэстэр бааллар дуо? Чэ! Чэ, эмиэ балаҕаммыт иһинэн батта. Ини гынан тох таһо. Иннокентий Миронов массыына саһуутугар төрдүс миэстэлээх. Инньэ гынан олох инники оҕус сылдьар Иннокентий Миронов. Мас тардыһыытыгар үһүс миэстэлээх баарыан биһан тыһыынча хомойда. Ох, олоҕу үчүгэй буолла. Иннокентий Миронов ону баара. Эмиэ Гиирэнэн Ньыгыр республика бэс төгүллээх чемпион уолаттарга. Дьэйдэгэнэн гиирэтин олоҕу сүө батык тутар хабар. Бастакы төхтүрүүгэ тоҕо да хаалбыта. Оппа, зачет бар. Зачет бар. 6 метрэ 84 сантиметр Дьулустан Сырвас. Ньургун Петухов бастакытыгар туга да суоҕа билигин олох үчүгэй зачет биэрэр бырагыына оҥотто. Мирослав Бурсев бастакы төрүтэһэн эмиэдэрэ. Федор Федоров үчүгэйдик бырахта. Ааҕыллар буолла. Алексей Козлов Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы 103 киһиттэн боруонса призера быйыл сүүмэрдэммит 12 саамай күүстээхтэр иккис миэстэлээҕэ. Дьэ ити курдук бу түһүмэххэ 10 метрэ 14 сантиметр ырааҕы быраҕан Рустам Ксенофонтов инники күөҥҥэ таҕыста. Иккис Алексей Козлов 8 метрэ 4,5 сантиметр көрдөрүүлээх уонна 8 метрэҕэ тиэрдэн үһүс миэстэҕэ таҕыста Ньургун Петухов. Эр бэртэрэ күрэхтэспиттэрэ күн чиэппэриттэн ааста, көрөөччүлэр олорон эрэ сылайбыт курдук буоллулар. Устар оператор бэл тура хаама сылдьан сылайдым диирэ кэлин уолаттарбыт эт дьон элэйэр иҥиир дьон иилистэр диэни билбэккэ салгыы төрдүс түһүмэххэ ааһаллар. Сүүрүүнү Михаил Павлов саҕалыыр. Нам улууһа. Бириэмэтэ сүрбэ биир сөкүүндэ биоһун суотай. Дьулуур Климовскай 35 сөкүүндэ 35 суотай бириэмэнэн кэлэн олорор. Егор Баишев, сүрбэ сөкүндэ 70 суотай. Алексей Козлов 19 сөкүндэ сүрбэ суотай көрдөрүүтэ. 19 сөкүндэ сүрбэ суотай. Мирослав Бурцев, Эҥэ уола сүрбэ сөкүндэнэн кэлэр. Сүүрбэ күндэ 03. Никита Гоголев сүрбэ биир сөкүндэ тоҕуһун суотайынан. Ньургун Петухов, Уус Алдан, 17 сөкүндэ 95 суотай. Рустам Ксенофонтов 17 сөкүндэ 79 суотай. Дьулустан Сыроватскай 19 сөкүндэ 33 суотай. Иннокентий Миронов 17 сөкүндэ 97 суотай. Федор Федоров Монтарло Пасетта Гражданина. Федор Федоров 19 сөкүндэ 10 суотай бириэмэнэн түмүктүүр. Төрдүс түһүмэххэ иннин биэрбэт Сунтаар ааттааҕа Рустам Ксенофонтов бастыыр. Кини кэнниттэн тилэх баттаһан Ньургун Петухов Уус Алдан Иннокентий Миронов үһүс. Бэһис бүтэһик түһүмэххэ киирэбит. Таас көтөҕүү. 120 киилэлээх тааһы көтөҕөн ким ыраах илдьэринэн кыайыылааҕынан тахсар бу түһүмэххэ. Мирослав Пурсев баран иһэр, чэйэҥэрэ дьаагалар ханна бааргытай? Мирослав Пурсев сайдыы нэһилиэгэ сантехник. Киирэннэн анаан минаан дьарыктаммыта 122 килэлээх тааһыйдан иһэр. Одьуйа Саха Республикатын мастар тыһытыгар уонна туризм госпуортун маастара, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын тус тойгуна мастар тыһытыгар Манчаары Спартакиадатын үс төгүллээх чемпиона Владимир Яковлевич Шарин. Эттон бес сиэтэрини иттэ Дьулустан Сырыбааскай. Чэйигэр уус алданнар! Дьулустан Сырыбааскай! Аркуйаҕай баран иһэбин, баран иһэбин, тихо едешь, дальше будешь диэн буолла. Да бырахтыбыт. Дьулустан Сырыбааскай пожарник. Дьулуур Климовскай бэриллибит икки мүнүүтэ устата тааһын кыайан көтөхпөтө, инньэ гынан туох да суох. Аҥырыллары Федор Федоров Сунтаар улууһа. Биэһэн миэтэрэ бар. Хаппуола диэн баран Федор Федоров оргуй айтааһын хаалларан кэбистэ биэһэн миэтэрэ. Лоп курдук. Бу бэһис олоҥхо ыһыаҕар кытта сылдьар. Икки олоҥхо бастаабыта, биир олоҥхоҕо үс, биир олоҥхо иккис миэстэлэрдээх. Биэһэн миэтэрэ баар. Бэлэмнэнэр Ньургун Петухов. Дьэ, Сунтаатар ханна баалларый? Рустам Ксенофонтов. Бу көрүҥҥэ Уус Алдантан Дьулустан Сырыбааскай хеттон аҕыс миэтэрэ, 405 сантиметр барбыта. Ньургун Петухов 45 метрын ааста. Хайдан олорор. Рустам Кистофонов көтөрүүтэ хеттон метрэ биэник хаантыбатын. Ньургун туттан иһэр. Ньургун бу көрүҥҥэ инникитиэҥэ таххаары гынна. Ньургун! Ньургун Петухов ис дьыала отделын старшай лейтенана. Одья Владимир Сарин кумаардыыр. Егор Баишев аккаастанна. Никита Гоголев! Аккаастанна. Алексей Козлов халкайанныыр. Алексей Козлов түөрт түмүк түөрт көрүҥ түмүгүнэн уон түөрт очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Иннокентий Миронов диэккилэ ханна барбытай? Иннокентий Миронов! Күүстээх Ааппый оонньуутун бэһис бүтэһик түһүмэҕэ күүһү-уоҕу эрээр бэрт сылаалаах, Эр бэрдэ эрчимнээх тулуурун, иҥиир ситии эт былчыҥнарын тургутар көрүҥэ түмүктэнэр. Дьааҥыга олоҥхо ыһыаҕын ааппый оонньуутун биэс күүс көрүҥнэрин кыайыылааҕынан тахсар Сунтаартан төрүттээх Рустам Ксенофонтов олоҥхо ыһыахтарын күүстээхтэр күрэхтэрин үһүс төгүлүн муҥур кыайыылааҕа буолла. Иккис кыайыылааҕынан Уус Алдантан Ньургун Петухов, үһүс Усуйаана бэрдэ Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера Алексей Козлов бары кыттыбыт уолаттарбытын эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ уонна аныгы сыһыахха көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Бэс ыйын 29 күнэ, ыһыах ыһыллар хоптолоох сирэ. Бу күн буоларын курдук бэҕэһээҥҥи күрэстэрбит, куонкурустарбыт салгыы ыытыллан бардылар. Сарсыардаттан оҕолорго хомус, дьүрүскэн дорҕооно дуорайда, Дария Томская аатынан олоҥхону толорууга куонкуруспут үс бөлөх харахсан салҕанна. Саха талба таҥаһа Чаҕаан Бэргэн чабырҕах, Таас Дьааҥы ырыата-тойуга салҕанан бардылар. Саха сиригэр биллэриллибит Олоҥхо сылларыгар элбэх хамсааһын, төрүт култуураҕа норуоту сыһыарыы күүстээхтик барбыта чахчы. Сылтан сыл культурнай, духовнай эйгэбитин байытан, дойдубут төрүт үгэстэригэр сүгүрүйүүбүт биһиэхэ төһүү күүһү биэрэр, инники сайдыыбытын, кэлэр кэскилбитин түстүүр. Маанытын араастаан оҕордаан киэргэтэн симээн тигэрэ, маннык курдук дьоҕурдаах ыыннаах иччитэ. Ханнык баҕар норуот тылын, култууратын кытта бэйэтин уратыта национальнай таҥас буолар. Үүс тириитин үчүгэйэ, хара саһыл хардалааҕа, кыһыл саһыл кыламнааҕа, күөх кэрэмэс көстүүлээҕэ саха таҥаһын күрэҕэр араас улуустартан маастардар бэйэлэрин оҥоһууларын көрдөрдүлэр. Күөн күрэс саха таҥаһа саҥа кэрдиискэ тахсарыгар олук уурар. Күндү Олоҥхо ыһыаҕын кыттыылаахтара эһигиннигитигэр Саха Республикатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээннэрэ Колесов Семен Семенович уонна Акулина Ильинична Колесовтар Бууктаах дьахтар уонна эр киһи сонун көрдөрдүлэр. Акулина Ильинична бэйэтэ иистэнэр, дьонун сахалыы таҥаһынан симиир. Көстөллөр. Кинилэр пенсияҕа даҕаны олордоллор, сүрдээх активнай позициялар. Чурапчы улууһуттан Сылан нэһилиэгиттэн Никитина Агафья норуот маастара алта көстүүмү куонкурска аҕалбыт. Пенсияҕа тахсыаҕыттан ыла саха таҥаһын, чаппараах тигиитинэн дьарыктанар. Оҕолорбор, бэйэбэр бары ыһыахха сахалыы таннарбытын сөбүлүүбүт. Ону итиннэ сахалыы дьахтар соно, мааны саха дьахтар ыһыахха кэтэр таҥаһа, барыта комплектар туох баар атахтарын таҥаһыттан төбөлөрүн оруйугар дылы барыта бэйэм тигиим. Таатта маастара уон ахсыс үйэттэн үөрэтэн, былыргы саха баайдарын таҥастарын чинчийэн, онно үтүгүннэрэн тигэр. Кини тикпит таҥастара былыргы сахалар ыһыахха түспүт хаартыскаларын санатар. Бүлүү улууһугар Чинэкэ нэһилиэгэр сүүтүк түмсүү үлэлиир. Манна эдэр, орто саастаах дьон иистэнэллэр, 25-тэриттэн бүөһэн саастарыгар диэри. Дьааҥы ыһыаҕар аҕалбыт көстүүмнэрэ уон сэттис, уон ахсыс үйэтээҕи матыыптарынан сирдэтэн оҥоһуллубуттар. Сунтаар улууһуттан Сунтаар ситимэ диэн улахан норуот маастардарын түмсүүтэ үлэлиир. Бу түмсүү көмөтүнэн сахалыы таҥас сөргүтүллэн, урукку утуму салҕаан биэрэллэрин туһунан Сунтаар делегацията кэпсээтэ. Быйылгы ыһыахха анаан 18 маннык толору сахалыы көстүүм бэлэмнээбиттэр. Ото биһиги таҥаспыт атын бу хахалы таҥастартан уратыта диэн бу чопчуура буолар. Ол курдук бу дьабака бэргэһэтэ кэтит уонна буллаана бу намыһах буолар. Холобура индиттэн көстүбэт эрэ кэнниттэн хаама дьэрэкээнэ барыта көстөр диэн. Ман таһынан болоттон бу өттүк симэхтэрэ диэн баар. Бу манна биһиги оҕом киинин уктарым баар. Он таһынан саһыл тумса диэн харысхаллаахпын, кулгаах хастардаахпын. Ити курдук сахалар бу барытын сиэп оннугар бу маннык туох быһыытынан илдьэ сылдьаллар эбит. Уонна то бу үтүлүкпүтүгэр да этэн көрдөххө бу билигин эмиэ маннык муода баар. Онон бу холобура күннээҕи да олоххо туһанан кэтиэххэ сөп диэн. Урааҥхай сахалар, булууга мииннэр курул аттаныҥ, айаҥҥа мииннэр араҕас аттаныҥ, кэһиигэ мииннэр көрө аттаныҥ, көргө мииннэр көй таһал аттаныҥ, үс дойдуну үргүлдьү көтөр олоҥхо гынан сааҕатыныы, аан дойдуга аатыра туруҥ! Хас улуус аайы маастар бэйэтэ буочара ураты буолар. Уус Алдантан Оһуор ойуу диэн куруһуоктаах Ольга Колодезникова таҥастары ураты кэрэ көстүүлээхтэр. Таҥас дьүһүнүттэн, оһуоруттан, өҥүн дьүөрэлээһиниттэн бу киһи хантан сылдьарын, туох дьарыктаах, уопсастыбаҕа туох оруоллаах, төһө баай киһи буоларын кытта быһаараллара. Уонна в основном биһиги дьарыкпыт диэн наар илии үлэтин тутуһаатыбыт. Илиинэн быышапка кыбытан тигии. Бу маннык бу коллекциям Кийиит Бэйдиҥэ диэн ааттаабыппыт. Бэйдиҥэттэн сылдьарбыт сылдьарбыт буоларбыт быһыытынан уонна быллаана саас туоха кытып манна Солнечный олень международный конкурска мода генер кыттыппыт, ону дипломант буолбутум. Онно бу түөрт коллекциябар түөрт сонноохпун, ону киллэрэммин дипломант буолбуппут, ону үөрүүбүт, ситиһиибит элбэх. Конкурс кыайыылааҕа Анисия Федорова көстүүмүн үс сыл тикпитин туһунан, хас биирдии оһуора туох суолталааҕын туһунан сиһилии кэпсиир. Бу кини тоҕо бууктаах диир буоллаха пух диэн тылтан тахсыбыт биирэ, иккиһэ буолана биир буут ыйааһыннаах эбит. Туох баар киэргэлэ, симэҕэ, түүтэ, өҥө, иһэ-таһа барыта түү буолар эбит. Ол иһин була биир буут ыйааһыннаах сон буолан кини буктаах сон дэнэр эбит. Бу чопчуур үрдээх дириҥ ис хоһоонноох, холобура, дириҥ ис философиялаах. Саха дьахтара бу төрүүр-ууһуур буолан кини бу туох баар оһуорга-маннарга барыта манна түһэ сылдьар. Оһуорун элбэх оҕолоох, уруулаах буоллун диэн бу туох баар оһуордар өҥө-дьүһүнэ, кини эриллэҕэс оһуора барыта онно ойуулана сылдьар. Онтон бу саха дьахтара бу чопчуура тоҕо наһаа үрдүк эбит диир буоллахха, бу үөһээ айыылартан айдарыллан холобура биһиги өбүгэлэрбит маннык үрдүк чопчуурдаах сылдьаллар эбит. Ону буоллаҕына үөһээ бу ойоҕоһун ойуута үөһээ айыыларга сибээһэ диэн. Ону буоллаҕына төһөнөн үрдүк чопчуурдаах буоллун даҕаны оччонон айыылары кытта сибээстээх буолар үктин. Ол ол өйдөбүлтэн кинилэр үрдүк маннык ньоҕойдаах буолбатах чопчуурдаах бэргэһини дьабака бэргэһини кэтэллэр эбит. Бу таҥаһы бастаан Михаил Михайлович Носов кинигэтигэр көрбүтүм уруһуйу. Ыһыах диэн хартыынатыгар ат үрдүгэр үчүгэй баҕайытык сүктэн кэлэн иһэр этэ. Ону биир сыл курдук үөрэппитим уруһуйун көрөммүн. Хас оҕуруотун, хас сиигин. Хас хайдах быһыылааҕын барытын оннук үөрэппитим. Онтон дьэ ыламмын 6 ый курдук сонун аан бастаан тикпитим. Онтон ис таҥаһын кэлин тикпитим. Онтон ити бэргэһэтин буоллаҕына 3 ый курдук дьэ бэйэтин аҥардастыы үөрэппитим харахпынан. Онтон 2 күнүнэн сразу ылан тигэһиспитим. Орто дойду одун ньуурун ортотугар Дьааҥыбыт сиригэр дойду ахсын айыллан, сир ахсын сириэдийэн, олоҥхо ыһыаҕын түмүктүүр түһүлгэтэ тиийэн кэллэ. Быйылгы Дьааҥы ытык сиригэр онус төгүлүн ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕар 26 улуустан 382 ыалдьыт кыттыыны ылла. Олохтоох улуус 13 нэһилиэгиттэн 504 киһи ыһыах бырагырааматыгар кытыннылар. 96 киһи өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыттан ыалдьыттаан ыһыах култуурунай тэрээһиннэрин тэрийистилэр, кыттыыны ыллылар. Маны таһынан бочуоттаах ыалдьыттар, былаас бэрэстэбиитэллэрэ ыһыахха сынньаннылар. Кыраныысса таһыттан 14 ыҥырыылаах ыалдьыт ыһыах барыытын көрдүлэр-иһиттилэр. Уонна биллэн турар, ыһыах күндү ыалдьыттарынан биһиги олоххоһуттарбыт дьүүллүүр сүбэ састааба буоллулар. Бу икки күннээх өрөгөйдөөх түһүлгэбит, үөрүүбүт-көтүүбүт, сүүрэн-көтөн кэлбит, долгуйбут, элбэхтик тириппит-хороппут бу олоҥхобут ыһаҕа түмүктэнээри турар. Мин бу олоҥхо ыһыаҕын наһаа ыраах сытар ыарахан суоллаах-иистээх Дьааҥы кырдьаҕас куоратыгар тэрийэргэ өйөбүл иһин онно туруулаһан элбэхтик сүүрбүт-көппүт киһи өйүн-санаатын ууран үлэлэспит биһигини кытта бу кэнники 5-6 сылга бииргэ үлэлэспит киһинэн биһиги дьааҥылар билинэбит Саха Республикатын Государственнай Мунньаҕын салайааччытын Александр Николаевич Жиркову, Дьааҥы улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан ытыктабыллаах Александр Николаевич, эйиэхэ барҕа махтал! Ону таһынан биһиги дьааҥылар маанылаах махталбытын тиэрдэбит Сахабыт сирин аҕа баһылыгар Егор Афанасьевичка. Биллэн турар, бу маннык ыраах сиргэ республиканскай элбэх киһи мунньустар тэрээһинин тэрээһинин тэрийэр туһунан дьаһал ылынар улахан хорсун быһыы. Онон бу түгэнинэн туһанаммын Егор Афанасьевичка эмиэ дьааҥылар биһи махталбытын тиэрдэбит. Быйылгы ыһыахха уопсайа 5000 курдук киһи ыалдьыттаата. Култуурунай бырагырааммаҕа 500 киһи кыттыыны ылла, олортон 382-тэ Дьааҥы улууһуттан. Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыттан Олоҥхо, эдэр көлүөнэ, хотугу норуоттар аҕыйах ахсааннаах государственнай уонна эстрада театрдарыттан кэлэн ыһыах барыытыгар төһүү үлэлэри толордулар. Култуурунай бырагыраамма тэрээһиннэрэ ыһыах аһыллыытын, сабыллыытын, куонкурустар, кэнсиэрдэр, испиэктээх көрдөрүүлэр, быыстапкалар анал формаларынан ыытылыннылар. Олоҥхо ыһыаҕа 2016 култуурунай программаларын Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Дьааҥы дьонугар-сэргэтигэр хас биирдии олохтоох киһиэхэ эһиги бэйэҕит хотугу дойдугутугар Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэргэ дуулаҕа дьулургут иһин махталбын тириэрдэбин. Ытык дуоҕаны туталлар Хотун Бүлүү ытык дьоно. Баһылык Сергей Николаевич Винокуров. Ытыктабыл Александр Николаевич. Убаастабыллаах Дьааҥы сирин дьоно-сэргэтэ, эһигини барыгытын бу онус республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа туох да сүрдээх улахан тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымнаахтык барбытынан бүлүүлэр ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ уонна барҕа махтал! Эһиил 2017 сылга 11 республиката республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа Кырылас кумахтаах Бүлүү сиригэр, Бүлүү куоратыгар буолуоҕа. Эһигитини барыгытын Бүлүү куоратыгар, Бүлүү улууһугар ыҥырарбытын көҥүллээҥ. Итиэннэ бу дьааҥыга үрдүк таһымнаахтык буолбутун курдук, Бүлүүгэ биһи төһө кыалларынан эмиэ үрдүк таһымнаахтык Олоҥхо ыһыаҕын ыытыахпыт диэн эһигитини барыгытын эрэннэрэбит. Барҕа махтал! Туругурдун Олоҥхо ыһыаҕа! Куонкурустарга барыта 546 киһи, ол иһигэр 90 оҕо кыттыыны ыллылар. Кыайыылаахтары эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан билиһиннэрэр буоллахха. Хомусчуттарга Гран-при хаһаайынынан буолла Томпо улууһун толорооччута Феликс Комиссаров. Бөлөҕүнэн толорооччуларга бастакы миэстэни Дьааҥыттан Дьөһөгөй оҕолоро бөлөх ылла. Оһуохай таһаарыытыгар оҕолорго Гран-при хаһаайынынан буолла Үөһээ Бүлүүттэн Марфа Осипова. Дэгэрэҥ ырыаны толорууга Сунтаартан Айсен Федоров Гран-при аатын ылла. Чабырҕахсыттарга Чурапчы улууһун толорооччута Мария Герасимова Гран-при хаһаайынынан буолуон буолла. Оттон бөлөҕүнэн толорбуттарга бастакы миэстэни Дьааҥы улууһун Арыылааҕыттан бөлөҕө ылла. Аһастаах киһи күрэхтэһиитигэр бастакы миэстэни элбэҕи аһаабыт Дьааҥы моҕуһа Николай Слепцов ылла. Кыыдааннаах кыыс бухатыыр куонкуруска Анна Потапова Дьааҥы улууһуттан кыайыылааҕынан таҕыста. Тимир уустарын саха быһаҕын көрүүтүгэр бастакы миэстэ тигистэ Таатта ууһугар Михаил Баишевка, оттон саха батыйатын көрүүтүгэр бастаата Мэҥэ Хаҥаластан Елисей Баишев. Дьөһөгөй симэҕин оһуктарыгар бастыҥынан ааттанна Дьааҥы улууһуттан Екатерина Стручкова, Лоскуйдарынан иискэ бастакы миэстэни Мүрү оһуора түмсүү иистэнньэннэрэ Уус Алдантан ыллылар. Муостан оҥоһуктарга бастаата Максим Стручков Дьааҥыттан, мастан оҥоһуктарга Уус Алдантан Владимир Егоров бастакы миэстэни ылла, куонкурус хоруоҥкаттан оҥоһуктарыгар Федорова Анисия Дьокуускайтан кыайыылааҕынан буолла, кылтан оҥоһуктарга Мария Петрова Уус Алдантан бастакы миэстэни ылла, Ыһыах биир кэрэ көстүүлээх күрэҕэр саха таҥаһыгар Гран-при аатын ылла Анисия Федорова Дьокуускай куораттан, оттон бу хайысха дьахтар таҥаһыгар бастакы миэстэни Варвара Федорова Сунтаар улууһуттан ылла, эр киһи таҥаһын тигиитигэр Никитина Агафья Чурапчыттан бастаата. Оттон билиҥҥи кэм таҥаһыгар Зоя Захарова Ньурба улууһуттан бастыан бастаата. Дьөһөгөй оҕотун киэргэлигэр Гран-при хаһаайынынан буолла Мүрү оһуора түмсүү Уус Алдан улууһуттан. Тойугу толорооччулар истэригэр кыайыылааҕынан Гран-при аатын ылла Аркадий Захаров Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бөлөҕүнэн толорууга Кынды ансаамбыл кыайда. Дьэ, олоҥхоһуттарбытыгар оҕолорго бастыҥнарынан ааттаннылар. Бөлөхтөрүнэн толорооччуларга Алмаас, Кустук, Эрэл, Харысхал, Кэнчээри бөлөхтөр бары Дьааҥы улууһуттан. Биирдиилээн толорооччуларга Гран-при хаһаайынынан ааттанна Дьааҥы улууһуттан Кеша Рожин киниэхэ үөрэх министерствотын анал бирииһэ босхо путевка туттарылынна. Оттон бастакы бөлөххө бастакы миэстэни Дьокуускай куораттан Арчын Сопронов ылла, иккиһи Амматтан Надя Дьяконова хааччынна, үһүс миэстэни Иванов Вова Ньурба улууһуттан ылан үөрдэ-көттө. Маны таһынан биэс оҕо анал бириистэр хаһаайыннарынан буоллулар. Иккис бөлөххө миэстэлэр манныгы көрдөрдүлэр. Бастыҥынан Попова Саяна Чурапчыттан ааттанна. Нам улууһуттан Вася Дьяконов иккис миэстэ буолла, Бүлүү улууһуттан Саяна Григорьева үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Мантан салҕыы Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Ньурба, Дьааҥы, Уус Алдан оҕолоро анал аакка тигистилэр. Дьэ, ыччаттарбытыгар түмүктэр маннык буоллулар. Мэҥэ Хаҥаластан бастакы миэстэни Виталий Никифоров ылан биир дойдулаахтарын үөртэ. Иккис миэстэҕэ Дьааҥы кэскиллээх олоҥхоһута Надежда Саввинова таҕыста. Эмиэ бу улуустан Анна Потапова эмиэ иккис миэстэни ылла, үһүс миэстэҕэ Дьокуускайтан Юрий Борисов тигистэ. 12 эдэр толорооччу тэрийэр хамыыһыйа анал бириистэрин туттулар. Дьэ аны сүрүн толорооччуларбытыгар, улахан дьоммутугар киириэҕиҥ. Өрөспүүбүлүкэҕэ биир биллэр-көстөр олоҥхоһуппут, олоҥхону көҕүлээччибит, Дьокуускай куораттан сылдьар Валентин Гаврильевич Исаков Гран-при хаһаайынын ааттанан, Лада Гран массыынанан наҕараадаланан кырдьык да үөрүүтэ үксээтэ. Бастакы степеннээх лауреат аатын Бүлүү чочутуттан Сэмэн Иннокентьевич Иванов ылла уонна телевизорынан наҕараадаланна. Мэҥэ Хаҥаластан Петр Максимович Тихонов иккис истиэпэннээх лауреат буолан эмиэ телевизор хаһаайынынан буолла. Олоҥхону толорооччу Дьааҥы улууһуттан Мария Афанасьевна Стручкова үһүс истиэпэннээх лауреат аатын ылан анал бирииһинэн наҕараадаланна. Маны тэҥэ Аркадий Михайлович Захаров Мэҥэ Хаҥалас, Василий Иванович Иванов Чиллэ Ньурба, Никандр Прокопьевич Тимофеев Сунтаар, Алексей Николаевич Николаев Таатта, Раиса Семеновна Маркова Таатта, Николай Никитич Григорьев Чурапчы анал аат хаһаайыннарынан ааттанан сыаналаах бэлэхтэринэн наҕараадаланнылар. Атын 18 кыттааччы тэрийэр хамыыһыйа махтал суруктарынан наҕараадаланнылар, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттулар. Улахан дьоммут бөлөхтөрүнэн толорууларыгар лауреат бастакы истиэпэннээх дипломун Бүлүүттэн Каратаев аатынан олоҥхоһуттар, тойуксуттар норуодунай коллективтара ылыан ылла. Иккис истиэпэннээх лауреат аатын Таатта Удьурхай диэн фольклорнай бөлөҕө ылла. Үһүс истиэпэннээх дипломунан наҕараадаланна Дьааҥы Тойук Тоҕойо фольклорнай бөлөҕө. Удьуор утумун тута сылдьар анал ааты Дьааҥы улууһуттан Буурсаптар дьиэ кэргэттэрин фольклорнай бөлөхтөрө ылла. Таас Дьааҥыттан норуот ырыаһыта Мария Новгородова аатынан Таҥалай, Мурун, Хабарҕа ырыаларыгар Гран-при аатын дьүүллүүр сүбэ анаата Дьааҥы улууһуттан толорооччуга Марина Васильеваҕа. Оһуохай куонкурсугар бастакы бөлөххө Ньурбаттан ыалдьыт Прокопий Федоров бастаата. Иккиһи Андрей Алексеев Үөһээ Бүлүүттэн ылла. Үһүс миэстэҕэ Сунтаартан этээччи Марина Хомподоева таҕыста. Иккис бөлөххө Бүлүү этээччитэ Каролина Харлампьева бастаата, Герман Яковлев Мэҥэттэн иккис буолла, Айталина Неустроева Дьааҥыттан үһүс миэстэ буолла. Үһүс бөлөхтөргө Степанов Александр Ньурбаттан бастакы миэстэни ылла, Евсеев Михаил Сунтаар оһуохайдьыта иккис миэстэ буолла, үһүс бириистээх миэстэҕэ Кырылыыр кумахтаах Бүлүү этээччитэ Павел Петров таҕыста. Ыалдьыттарбыт Роман Иванов, Семен Иванов анал аакка тигистилэр. Дьэ онон оһуохай этээччилэргэ Гран-при аатын Мииринэйтэн ыалдьыт Владимир Семенов ылан Сентай тракторынан наҕараадаланан үөрүүтэ үгүс буолла. Бүгүн 2016 сылга өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо уон сылыгар аналлаах тэрээһиннэр Ытык Дьааҥы сиригэр ыытыллан түмүктэннилэр. Кырдьаҕас Дьааҥы куоратыгар дьоһуннаахтык төрүттэммит Олоҥхо ыһыаҕа санаа хоту барда. Дьиэлээх дьон уонна үгүс үтүмэн ыалдьыт өйүгэр-санаатыгар үйэлээх өйдөбүл, кэрэ кэпсээн эрэ буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит.